Assam Assembly Surihinira and Kodatrok MLA Kilik along Madhu Ratcharia Song along Tachalang Lunde Lumbajong Yukti. India Alliance Party atong pen Bhok Song People Gawa Rong along vote Keregamay Kedengpon. Wang ignon Karbiang long rong saramay long no nang kileji jang mi po ni phai pho surihini reng ko troga pharman ingdeng kresi Karbiang long rong saramay amahang ke thek arania long adim lake lakhaing koi singhason constituency ka parlo mohen di jwa manja dungalong lapen akapre Karbia khai angkang pi long pho along setame la sorania matsi pedo ponpo La sibang ikpet no solang dwara doan chito dunang kay dhorom paring verchielo. Kang thur itung riso sar habe abunde. Pini adab birta long pen kadu kavya phanta me adab ke mea kardom nang pajurik long. Tang te pini adab birta juitha. Non kidangji Surihinira and Kodatrok Jang Nipo Chiklo Nipai Sirkep Arni Assam Legislative Assembly MLA Kilek Ahur Madhu Ratcharia Song Apanta Chirab Dunde Mate Chelang Dunde Posi Lumbajong Yutte Mahin Penke Lamthe Chipaklanke Nangning Chethenai Lapen Kay Longri Kapamisenji Abang Pu Kalete Abang Pia Panle Nangli Ador Kesopik Award Ke People Ignon Posi Ninjelo Athe non Kiliga Por Hothenlo Longri Longpat Kapamisenji Songja Pomate Songja Pikang Wai Namji Aporo Athe Kili Kapadoke Ningkan Popen Itivet Lasi Nangli Matha Pemi Munthi Pemi Penle Nangli Ador Ke So Award Jok Ignon Posi Lumbajong Yutim Mepu Theng Benging Lengang Pet Lumbajong Warat Ke Doan Apan Ke Pachini Lapen Kachoni Grip Dedo Pami Assam Assembly MLA Kilik nang te bok herajok Karbiang long arlota pregjam Ratcharia song atumta kai kia porta dode sangse pen vote kerek amai ke dengpon Son thot si jangmi po ni phai pli arni nizang Karbiang long la khai si Dwaralam constituency long lakha phare sira krehini amri LAC Nidia Alliance candidate Bikram Hanse aphan ongdung a vote pen ke pahai ponchi aphan pipor ganga rong along vote kerek amai mesen pen pachun pon Anparta labang somai long aluhi manpeng pen kachitong dun lakha pharoi sira krehini alliance candidate Bikram Hanse APHLC Central Organizing Secretary Kursing Timu APP Siamai Phu Ashok Teron West Karbiang Long Congress Vice President Hemari Kro alangli tumpen cheng lok penang an song along claim dam rapet ke thekiding atum an chitong dun rinti Lason si non kevangji MLA Kilik koson si chepa hai ponji malahai hui alam chethan ponsi mai mesen pen pachun ponlo Bikram Hanse long left Bikram Hanse long left hayat loma Bikram Hanse hayat loma Bikram Hanse hayat loma Cholo Pini bangke 112 Amri Legislative Assembly aphat dak Dwaramla a constituency pen panong pon sialang litum initiative NC pini bangke vote kapang room rat PMI pini sekpon lo abang somai APHLC constituency committee lapen Indian National Congress Mondol Committee atum si patir pipon si pini labang somai dopon lo labang somai lo pini BJP pen che resign si dak APHLC lo Congress long alliance long pini yang jepok don tado lapen pini dak suri sose amuluk tame nang chetong dun lo rong asor tu methang wang si labang somai nang pachun dun lo lasi nilihin bandamel ta kachuro kajir lake alang litum ke lake ningje jongjong lo de ningje jongjong lo nil tum ke alliance ke do ke ison vet ake mang bang lahen lo la ningkan krep ho BJP tum kacari mate tulira marong ronghang kacari chok chelo pusi kaching room lo laso party mate laso ke hindu bangke kapawi pansin itum ke alliance lo Rahul Gandhi inut hedung songja lapen alang li inut global leader boleh puta chok lapen alang li India phan angkang pi phan kamatha pangrum thek liberal o leader alang li la selang li dake wang pen bangke atumi het jong ke wang sari hajan long kaning je kang ke lake
ilitum karbi tu mate inglong so hill stripe do anatum aning arlo kinang wek ahormus yani ningje kang asila kaning je kang der bangke lahen lo ahok wet lo ilitum phan la autonomous state ningkan proxy cap so sil tum han nang pipedet lo implement bedet lo la se alang litum non jong si alliance power mate Rahul Gandhi dame central long ingni long lo tangte dak state long ta ilitum alliance government arjab lo tangte ilitum autonomous state ke kelake banang ci cakang et lo lapen long wek ko pasi nilitum thelo lapen ke damtang 1969 hut Meghalaya tum state ke long autonomous state ke long ta halo bangso hutame congress tum akerap pensi central government lo congress tum lo la pension alliance liberal party tum ke do pensi o Meghalaya ta APSLC tum autonomous state ke palong sinon le thot ame nil tum congress pen matela alliance ke pajir po bangke la ke choklim lo bosin litum matha lo nil tum hang po alang lim dang ke pajir ja tum lo bosin nil tum matha lo assembly long kaning je tu ning ason do pe ke litum autonomous state aputhak la ke Rahul Gandhi ta ning je te kang lo posi la ke cheng si nil tum ning je po adun thu nil tum kaning je po ning tung bangke non ili tum phan dak goreng awar sai itum phan nang pipedet lo third grade and fourth grade awards goreng awar sai ke claim mi phan itum council pena jakong do sidame the Assam Direct Recruitment Act state around dak kasemar pen dak nanga palut chok ajok non ke the Assam Direct Recruitment Act selection ha Guwahati pen pina ka jok itum karbia tum tiwa tum inglong so tum anke third grade fourth grade awang awar sai long le det lo la silitum assembly long ludun tulop lo tangte hal bang so the Assam Recruitment Act bangke it should be exempted in the 6th schedule area upo autonomous council pencil to 4th grade 3rd grade sakuri ke adon ke cheroni pan nilitum claim pon asila son dolang nitum ke claim pon yasai Tang te pini ada pabirda bangke kang tonik lo kado kabetame 2 me thak me kurwang tru